Azul. Tura nettṣawar tamdint n Tizi Wezzu. D talemmast n temdint. Voilà. Azekka d lmulud. Ḥemmleɣ ad d-ruḥeɣ ar dakini, de temps en temps xeddmen akkagi, atan ucbali. Eh ben oui, llan ula d ijeǧǧigen dakini, ha? Llan d ijeǧǧigen. Llan ijeǧǧigen. C'est éclairé ass-akini, temdint. Teqwa la circulation, attan d 9, 9 n yiḍ. Teqwa la circulation, mačči d kra. Voilà. Donc, au lieu ad wen-id-xedmeɣ en direct, ad wen-id-fkeɣ ttṣawra akkenni n temdint n Tizi Wezzu. Ad nfak s ijeǧǧigen akkenni. Cebḥen. Voilà. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen. Comme d'habitude, anda nerra, ad wen-id-nawi ttṣawer. Ur zmireɣ ad xedmeɣ, amek i s-qqaren, l'appareil photo ad d-tuɣal ɣur-i, parce que c'est un enregistrement. Voilà, tanemmirt, ar tufat.